сыттахпытына клеткабыт бу маннык кырдаан, постоянно микроэлеменнардаах була маннык. Өскөтүн микроэлемент иҥ киирбэтэҕинэ клетка маннык кырдьан киирэн барар. Витаминна айын аспытын мин аһаабыт буолан клетка кырдьан киирэн барар. Уонна буоллаҕына хаамай туга диэн бу митохондрия кыччыыр. Митохондрия тугу биэрэрий? Митохондрия була коэнзим Q10 диэн баар. Ол аата кофермент молодости диэн. Кофермент молодости. Кофермент молодости буолна бу митохондрия таһаарар. Киһи сааһырдаҕына бу митохондрия кыччаан киирэн барар. Ону биоһон сааһы киһи биоһоннон чугаһаатаҕына 4% митохондрия кыччыыр. Оччоҕуна киһи сэниэтэ суох буолан хаалар. Бу митохондрия любой киһиэхэ тахсар, оморон 34 сааһыттан ол бу фермент молодости тахсара кыччаан иһэр. Киһи биоһон сааһыгар бу түөртэн бырыһыана кыччыыр, 60 сааска буолна биоһон бырыһыан суох буолан хаалар. Бу митохондрийбыт. Оччоҕуна бу төһөннөн киһи саастаах, оччоннон уонна эниэтэ кыччыыр. Өскөтүн буланы эдэр сыдьаараммыт биһиги телефон номердары инигин барытын өйдүүбүт. Аны үлэлээн кэлэн бараммыт эдэр сыдьаараммыт үлэбиттэн кэлэн барабыт аспыты көрөннүүбүт, таҥаспыты уйабыт, генеральный уборка оҥоробут син. Онтон уже 50 сааспытыгар чугаһаатахпытына үлэбититтэн кэлэбит. Нэһииччэ ужиммытын буһарабыт уонна уонна булан аһар диэн барабыт. Диваҥҥа сытыахпытын сөппүт да. Аны киһи уже сааһырдаҕына били умсиннай туга, умнуган буолар. Бытта. Любой киһиэхэ оннук баар. Потому что бу мантыйбыт кыччыыр. Аны бу биһи бальзам истэхпитинэ, ол митохондрий буолуонна уже бар клеткаҕа клеткаҕа баар буолан буллаҕына бу кыччаабыт митохондрийбыт төптөрү чөлгө бу маннык түһэн биэрэр. Ол аата мы омолаживаемся диэн. Омолаживаемся. Кырдьыы процеһын тохтотон кээһэбит. Аны бу маннык клеткалар буллаҕына дальше били маннык клетка баар буоллаҕына дальше клетка кыччаан олох буоллаҕына мутациялаан киирэн барар маннык. Аны бу клетка иһигэр буолна наһаа элбэх иин араас ити аспыт өлбүт, иин араас искусственный ол бу доширак оннук маннык аны буоланы ити маргарин, аны рафинированное растительное арыы жаарылыыбыт ахан да. Ол барыта буолна бу клетка иһигэр дэлби кир-хах буолан мунньуста сылдьар. Аны хааммыт хойдор. Хааммыт була любой сосудтар. Ага. Бу арыллыбат. Ага. Любой сосудтар, любой сосудтарга буолана бу сосудтар манна ас-үөл витаминнары игин аҕалан биэрэр. Онтон буллаҕына сааһыран киирэн бардаххына хааннык хойутан киирэн бар. Органеллы сосуд иһигэр буоллаҕына лейкоцит, эритроцит, гемоглобин иин барыта баар буолла дии. Олор буоллаҕына бэйэ-бэйэлэрин кытта манна сыстыһан хаалаллар. Хааннык хойдубут диэн ааттыыллар Аны буолана бу аспыт өлбүт мөлтөх буолан бу сосудтарга буолана маннык микротрещина үөскүүр. Ону хайда өйдүөххэ сөбүй натуральный маннык кытта. Например, биһиги растительный арыыга туох астыыбыт? Оладьи, бэрэски. Любой хаһаайканы астыыбыт да. Ону били астыыларыгар растительный арыы бырдаҥалыр дии плиткаҕа. Ол бырдаҥалаабытын булана вовремя хоппотоххуна хатан хаалар уонна буллаҕына кэнники оливка курдук олох аалыхха наада дии. Ону биһи аһаан сиибит сиэбиппит кэннэ буллаҕына ол растительный арыыбыт бу сосудтарга маннык туох курдук киирэн хаалар липпиэн уонна сосудтары маннык быһыта тардар. Онно була бу манна микротрещины диэн үөскэнэр. Эластичность сосудов тохтур. Арыыттан игин аха. Майонез, сибин ханди. Ага. Аны любой организм, любой организм, например, илиибитин быстахпытына, атах тоҕустаҕына, оһорбут да. То же самое, бу сосудтар микротрещина баар буоллаҕына, манна оһон киирэригэр холестериновай бляшка үөскүүр. Бу оһор процеһа, бу маннык. Аны бу дэлби манна баар буоллун холестериновай бляшка били дэлби үөскээн хаалар, оччоҕуна хаан бу клеткаҕа киирэр, мөлтүүр. Бу клетка мыччыстан киирэн барар. Тебе киэ окуппатын, килон киирэн барда. Клеткаҕа хаан киирбэтэ, клетка өлөн киирэн барар. Аны биһи продукциятыгар туох диэн баары маннык көрдөрбөппүт. А, бу маннык спрей концентрат Павлова диэн баар. Маны булан биһи хаамай туохпу була аҕуһуон барыһан биһиги ууттан ол хааммыт дии. Ону бу спрей концентрат буллаҕына урут биһи өбүгэлэрбит муус утун. Эһиги бу тыа муус утун ылан буолуо дии. Муус ута онно буллаҕына туга слабы амтана Например, куорат уутун кытта тохтоон таһымнаҕыспыт да. Хамсаам. Оо, дьэ куоракка кэллэххэ, фу, бу хаһан баай диэбикки. Аха, андык дибикки. Аха, оттон бу биһи куоракка олорор дьонно буоланна хайыахпыт иһин биир оннук ууну иһэр буоллахпыт. Ону ол ууну буланна бу маннык 5 литрэлээх уугу манна бу маннык спрей Павлова диэни ыстардаххына манна ол же витаминнар, ол же туохтар кииллэр уонна буллаанна туох буолар слабость муус утун курдук буолар муус утун курдук аны слабощелочной манна микроэлеменнэр бээ бааллар ол хойдубут хааҥҥын дэлби слабощелочной среданы убатан биэрэр оччо аны булана бу составыгар бу ресвератрол диэн баар самый туга ресвератрол ресвератрол Бу буллаҕына бу микротрещина үөскээбит сирин оһордон биэрэр. Особенно бу сахарный диабеттаахтарга, ити давлениелаахтарга, атеросклероз бу маннык сосудун сымнаабытын быһа барбытын иһин бу ресвератрол состава бу бу туохпутугар хадьахай элбэх баар. Аны коэнзим Q10 фермент молодости. Бу, бу манна 70 бырыһыан сир. Онтон бу бальзамнарбытыгар 30 бырыһыан. Ол аата эдэр состояние киирэргэ бу ууну элбэхтик иһэ ырыттахпытына түргэнник арыйда барар. Аны составыгар буоллаҕына биһиги бальзамнарбытыгар 68 ксантоны диэн бар. Ол аата тугуй? Ол аата буоллаҕына бу клетка маннык мутациялаабыт диэн. Мутациялаабыт клетканы булан ылар. Булан ылан булан организмҥыттан таһааран кээһэр. Манна клеткалар мутагеннай клеткалар хас күн аайы 5000 клетка үөскүүр. Ону, например, ити билигин манна клет на уровне клеткаларын көрдөххүнэ, туох доруобай киһи клеткалара бу маннык буолар. Хроническай ыарыылаах дьоннор клеткалара бу маннык буолар. Аны клетка иһигэр буоллаҕына бу кир-хах баар уонна өссө хроническай ыарыы хроническай гепатит, хроническай пилонефрит, миома матки, ну маннык ыарыы баар Ол аата бу маннык клеткалар полный буолаллар. Бу клетка иһигэр буоллаҕына хроническай, например, ангина оҕолор барбыт да. Ол аата бу клетка иһигэр постоянно туох эрэ бактериялар, вирустар бааллар. Аха. Аны ити сорох дьоннор тирии ыарыыта баар дии. Тирии ыарыыта ол аата бу манна өссө клетка иһигэр туох грибки. Аха, эти псориаз, это грибок. Аны хааммыт иһигэр эмиэ бу ууралыы сылдьар. Ону бу биһи продукциябытын постоянно иһитэ слабощелочной среда. Бу баар үөннэр, хойуйдар, вирустар, тэллэйдэр не выдерживают, онно ыраастанан киирэн барар. Аны бу маннык мутагеннай клетканы, бу 88 ксантон баар буоллаҕына, бу маннык клеткалар өлбөөтөхтөрүнэ уже была онкология үөскээн киирэн барар. Онкология икки көрүҥҥэ арахсар: доброкачественный и злокачественный. Доброкачественные обычно эти чүөчэлэргэ медосмотр бардылар, чаще всего. О, миомалааххын диэтилэр диир. Мен доктор. Аха, миомалааххын диэтилэр диир. Ол аата гуманный клеткалар бааллар. Или же, например, Ити мин эндокринолог буолабын туох дииллэр. УЗИ щитовидной железы бараллар дии. Онно кистаалаахпын дииллэр. Ити быарга игин обычно медосмотр оҥордохторуна УЗИ оҥордохторуна быаргар, бүөргэр таас баар дииллэр или киста баар дииллэр да. Үөс. Ол аата хуманный клеткалар бааллар. Ону төһөннөн эн бу биһиги продукциябытын истэҕин аайы маннык клеткалар булан ылар, бу 88 ксантоны диэн антиоксиданты диэн уонна ол клеткалар маннык ыраастаан таһааран иһэр. Ол аата это профилактика онкологических заболеваний. Туох диэн. Уонна, например, киһи сорохтор буолан этэллэр, ээ, чи биһиги аспыт үөлбүтүнэн туохтуохпут, сылдьыахпыт, здоровай буолуохпут диэн. Киһи төһө да аһа аһы-үөлү тохтообутун иһин, любой киһи билигин сотовай суох хатаммат. Илиигитин утара ким, ким сотовай вообще туттубатый? Бары туттаахпыт. Сотовый телефон, например, сотовый телефон – это малая радиация. Аны, например, эһиги телевизоргыт хайдаҕый? Күнү быһа холбонон оны чараас бытта. Оны чараас. Аны компьютерынан эмиэ олороҕут. Аха. Аны свечи оһох туттаҕыт? Э, это микроволновка. Уже хорохтор уже бырахпыттара. Хорохтор тутталлар да. Ол буоллаҕына барыта били туох дьайар облучение, малая ионизация. Ол малая ионизация, например, бу клетка витамина им суох буоллаҕына, хуманы киирэн хаалар. Оттон бу клеткан витаминнаах буоллаҕына, бу туга пленката күүстээх буолар. Ону уже киирэн иһэн манна били антиоксида окислительный процесс барбат. Защита. Потому что здесь 200 микро-макроэлементов, витаминов аһардылар. Аны булана бу ионизация, билигин була бу ядроҕа тиийэр. Аха. Тоҕо билигин наһаа элбэх ити куһаҕаннык саҥар оҕолорбут, биһи сиэннэрбит, оҕолорбут куһаҕаннык саҥараллар да. Потому что буоллаҕына бу ионизация беременная чүөчэ хоонньоон утуйар. Телевизорын кытта, ээ, сотовайын кытта. Постоянно сотовайбытын дьэ, ыы диэн дьэ. Онон эрэ олох аны сотовай хоппуллаппытына дьэ, оо дьэ туохпутара ол диэн да. Бу постоянно бу манна киирэн бу на уровне ядра туохтур. Билигин буолан эти аутизм диэн ыр бар дии. Ол аата оҕо вроде бы физически нормальный, умаран олох куһаҕаннык хаҥарар. Или же олох хаҥарбат. Ол аата биһиги ыччаттарбыт бу эдэр дьоннор клеткалар подобные бу маннык клеткалар. Бу маннык клеткалар баар буоллахтарына оҕолорбут эмиэ сиэннэрбит эмиэ маннык буолан тахсаллар. Аны периодически буоллаҕына ити туохха WhatsApp-ка мин оҕом ыарыйда онкология буолан көмөлөһүн диэн. Почему? Потому что бу маннык эдэр уже бу маннык клеткалар элбэх. Онтон онкология уже бу клеткалар. Биһиги бу манныкка бара сатыахтаахпыт. Манныкка барарбытыгар биһиги бу биһи продукциябытын истэхпитинэ, бу маннык клетка чөлүгэр түһэр. Или же нууччалыыта регенерация клеток. Клетка постоянно обновляется. Клетка. Ол обновисканарга достаточно микро-макроэлементов, уонна уонна хаамай туга буолбу коэнзим Q10 баар буолуохтаах. Дьоппуоннар хаамай билигин на первом месте по долгожительству стоят. Биһиги урут эмиэ долгожитель этибит. Саха иһиттэрэ элбэх киһи биһиэхэ долгожитель, потому что аспыт үчүгэй этэ, уубут үчүгэй этэ. Барыта натуральный астар аһын. Билигин була биһиги уже натуральный диэн почти суох. Даже, например, ити үүттээх чэйи иһэҕит да илиитин ууннара үүттээх чэй. Аха, үүттээх чэйи иһэбит ити. Үүт ити пакеттаах маҕаһыыта лаапытта. Ол ол үүт. Ол үүт була буортуйбатын наадатыгар ыйы ыйдаан сылыһыллаан турар Онно добавляет разные консерванты. Ону иһэбит уонна клеткаҕа маннык бу ньоҕор курдук киэр бөҕө хаалар. Хааммытыгар ааныстан баар буолар. Онтон бу клетка иһигэр киирэн хаалар. Ол иһин билигин натуральнай аһылык диэн суох, бу биһиги продукцияларбыт барыта натуральнай, аны ис органҥа кир-хах үөскүүр буоллаҕына, ону ыраастаан таһаарарыгар алдьархай көмөлөһөр. Билигин дьоннортон бу результаттарын кэпсиэхтэрэ, хорук дьоннорго буоллаҕына этим хроническай ыарыы суох буолбута, үөһүн тааһа суох буолбута, инсультаабыт дьоннор туран кэлэллэр игин наһаа үчүгэй элбэх результаттар бааллар. Потому что бу маннык состояниеттан клетка бу маннык состояние киирэн хаалар. Бүттэ. Вопрос? Бу ас курдук, эн курдук туохтаабаккыт. Ага. Постоянно. Постоянно иһэ ырыттаххына, эн постоянно аһыгын бытта. Биир ый аһаабаппын, биир икки ый аһыыбын, үс ый аһаабаппын диэн отут куппут да, эһиги постоянно аһыгыт. Аскытын аҕайатыахтын сөпкө. Ас курдук постоянно иһэ ырыттаххына, ас курдук почему японецтар именно этэтим на первом месте по долгожительству диэн. Кинилэр буолана бу коомзику 10 балык сыатын кытта кинилэр баар туохтаабыттар. Били 39 сыллаахха Хери бүтэрин саҕана били Япония бомба эспиттэрэ барда. Бары билэбит. Ол эспиттэригэр буллаҕына пики облучения икки эр киһини булбуттар. Который булана лучевой ырынан ыдьыратахтар. Аны японнар была адьаха доктор били щепетильнайдар. Тоҕо кинилэр ыдьыбатахтар диэн вопрос биэрбиттэр. Ону тоҕо ыдьыбатахтар буолуй? Икки эр киһи. А? Ох. Рыбы жир. Ох, рыбы жир орут суох аты. Вино испиттэр. Аргы, олой итирик кирчибиттэр. Былыргы аргылар микроэлементы, бу маннык били клеткалар был бүөлэнэн хааллаҕа натуральнай ити били ол кэнниттэн советскай союз эрдэҕинэ ити подводниктарга кагор диэн аргы биэрэллэр Ага, потому что был онно микроэлеменнардаах. Ага, кагор диэн былыргы кыһыл аргы. Потом аһыҥа билигин өссө неизвестно. Онно өскөтүн барыта эн микроэлеменнарынан тохтоотоххуна бу облучение киирбэт. Онтон основываясь на этом, кинилэр была уже 60 сыллартан, 70 сыллартан повально били облучение, улахан облучение ыллахтар, биһирдэри кыра дии. Наһаа элбэх онкология дьоннор баар буолбуттар. Онтон кинилэр була балык сыатын кытта микроэлемент БАД диэн аатталар, биологически активные добавки, национальная программа курдук. Эһэкэй оҕоттон хаҕалаан кырдьыктары постоянно хас күн иһэллэр. Ол оннук туох була түгэн биһиэхэ эмиэ Советскай Союз эрдэҕинэ баар буола сылдьыбыта. Например, бу биһиги сэбиэскэй оҕо сыттахпытына туох биэриэтилэрий? Оскуола балык сыатын. Босканна этибит? Фу диэтим куһаҕан сыттаах. Бытыыкканан биэрэллэр. Ону булуна били ыйыстымаары эх иһэ атыгыт Балык сыата, балык сыата буолана били достаточно аминокислоты, витамины, онтон иммунитеткын туохтур, ону клеткаан бөрүн, иммунитетин күүстээх буолута. Аны ту биэрэллэр Өс аскорбинка биэрэр. Аны туох биэрэллэр өссө? Антиструмин. Аны испэтэххит Антиструмин диэн биэрэр. Минньигэс баҕайы ону буолана били хороор биирдии штуканан биэриэхтээххин ону быдьаһар этилэр уолаттар сам дружинники диэн баар буолааччылар тарҕатар ону быдьаһан игин сиир этилэр. Именно клеткаҥ бу элбэх витаминнээх, туохтаах буоллаҕына клеткаҥ доруобай буолар. Ону билэннэр дьоппуоннар постоянно национальная программа курдук постоянно хас күн эйииллэр. Ол быраабыла, ол санаа, ол биһиэхэ өйбүтүгэр киириэхтээх биһиги өскөтүн доруобай биһи оҕолорбут доруобай буолалларын наадатыгар олох эһиэхэ эрдэҕиттэн бу биһиги бальзамнарбыт биир ыйтан биэриэххэ. Уонна ынараа дойдуга айанныахха дылы постоянно иһэ эн маннык клеткалары кырдьаан иһэн бараллар. Это относительно профилактика диэн. Быраастарга биһи хайда барабыт? О өлөөрү гыннахпытына. Раз быһа диэн. Отен бу биир 16 сааска дылы тоҕо эн клеткаҕын көрбөххө сылдьыбыккын диэн оннук вопрос уже турар. Онон дьэ бу продукцияны именно уонна туга диэн иҥэрэ үчүгэй. Уу курдук. Потому что уонна тылбыт анныгар ууннан да иһиэххэ сөп, или же тылбыт анныгар тохтоотохпутуна сразу хааҥҥа киирэр. Онтон таблеткалар, например, БАДы диэн. БАДы диэн ким эбит иһэ дьүтэ да илиитин ууннара. БАДы иһэҕин, иһэҕин, онно капсулалаах дии. Иһэн баран очоҕоскор киирэр. Очоҕоскор киирэн буоллаҕына хааҥҥар киириэхтээх. Аны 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 буланы билигин БАДы иһэр буоллахпытына биһиги чэ, например, иһин биир хачылаах булар дии. Биир тыһыынча холкуобайга, например, биир тыһыынча БАДы ыллаххытына 100 солкуобайга иҥиэҕэ, хааҥҥытыгар киириэҕэ, онтон тоҕус мөһөөҕө буллан эһи благополучно туалеттаан кэлэр. Потому что капсулата очоҕоскоро киирэр, били ууллар уонна хааҥҥа киирэр. Тоҕо оннуга буолуой? Оҕоҕор кирдээх. Оҕоҕун кирдээх, өссө? Микрофлора. Микрофлора. Потому что биһиги бу олох эһиэхэ өйдөөхтөн биир хаастаах оҕо ыарыйда даҕаны тугу биэрдэбитий? Антибиотик. Антибиотик. Киһи олоҕун тухары биирдэ иккитэ антибиотик истэ даҕаны флората уларыйан хаалар. Ити билигин антибиотик биэрэллэригэр Линекс иҥин диэн биэрэллэр дии. Ол в какой-то степени восстанавливает флору. Бааһынайдаах аҥардык. Омаран флора именно ас буһарар ферменнары игин антибиотик истин даҕаны барыта. Шат гына хотон кэһэр. Онну кыматаххына бу билигин үтүөрбэттэр ангина. Сэмин билигин үс саастаах иэннээхпин килииппи кытта почти охтуо курдукпут. Антибиотик биэрэр, ону мин биэримэн диэн тохтуубун, һэ? Аха, ону буланы инньэ диэн этэ сатыыбын, ону хоох ангиналаахпыт да быраас эппитэ. Ото мин эмиэ бырааспын. Оны мин уже отставной быраас. Мин голам уже хоох. Именно антибиотик иинистэхтэринэ оҕо флората. Аны кишечник иһигэр очоҕосуттугар манна хаамый иммуннай клеткаларбыт үөскүү туртара. Антибиотик иинистэххинэ үүттээх чай постоянно иһэртэххинэ үүккэ була антибиотик эмиэ биллэр. Онтон бу флораҕын олох на нет суохханан кээһэр. Оҕо ити баат испит туохтар бу результаттара бытаан буолар. Онтон бу биһиги продукциябытын иһэрбитигэр именно булана ол флораны восстанавливает. Именно флорабытын восстанавливает. Именно булана бу маннык клеткалар үөскэтэн киирэн бардаххына булана туохтаах условия умные продукты диэн ааттыыллар. Умные продукты буолан, били маннык любой клетка маннык тургуттан маннык турукка киирэн хаалар. Бүттэ. Вопрос?